Kokter nai tunai joto lukorno sing pulau hamaya paro tai kokter nai tunai bagai naron joto no koyo hatai klayo cinti prasani kami hingkeno lama krei tei krei ngkai tai bus hatai klayo khapang takuk tei busu narok saimano cinti prasani joto seplejak mani tam hingkangke tini thangnai suthai lama ungui bosin seplejak mani tongthai phaltai nok seplejak mani Tabu kursa teklai na 2018 rok nukna jini lek jumuni rogo jini tiprajek song akran phalna phai akran khitar jagai phal thai nok rei ma phalia ungmani rok abo hai mangpli rok no jini kok tiprani pasingti na rok no phunukmani tungu abo hai ke no tini long tribili dolai hangkoni long tribili andar klainai monwar di blog ni toichondo tu tai bo sakan sermun kaisa lama phiok laika borok o kamini borok no miliwi phiaba mo tongmani 2000 sono order angkhormani je monot national highway route khainani phiaba abo taw lek chumni ubon rok saimano abo haikeno tipra hati khlainani bagai tini aro kok rijak tongmani phia abo haikeno tini bo tini all national highway route khainani tongmani abo seple jangma haikeno tini o abo bot lek chumni bo haino tipra hati khlaijaya goi tabo park ni kaisa gate hai gate snam jagai tongo khapang ta tabi kusong abri mano tini kha dulajak tini toichondo parani kamiam chain lukurok abni bagai tini sakan ceremon thangnani toichondon tu ba solengtani simi phai abni bagai brok kaisa lama phiok laika belaika hambai mario kamini lukurok no nara kok tripra nai tongmani bagai hambai ang borok no taisa kok singano nara nai tongni kok tripra hambai Khapangni takukte bukhok song tabo dim sagorni norok nokhna oro board sejak tong Gov of Tripura Site 4 Tribal Welfare Department o Tribal Welfare Department ni oro lek chumuni ni o dim sagor amche 10 gonta jaga paijak tongo yakse hapangni jorala chung saisime o jagao hawo ko phoboi jabra ko phoboi haike si buibe sek jagai jaga tongmani saimia Pia katal hapang salajang mani ya golo oro kaijakha kaisa poster kaijakha nahar mung tongman hingke tipra sarok wati kongoi nokbar manjagai satung manjagai lek chumuni hati rogo bridge tola rogo buni lahar siderei mukhitung thakitung phalnai rokno haikabe ilis phalnai rokno borokno nok tangai ri or building nok tangai phal nok tangai khe kabangma tiprasa baniyat khaine rok borokro baniyat khaiman bayne ni tangnani ni oro panjilai nei mani nini borom ganang mebar kumar jomatiani saitok mumbai phia oro tam khaijaka 10 gonda jaga tongman se oro hke dini tiprasa roneke ma khaiya oro khaika ke anglak oro puskini kupungui tongkha puskini sabo kupungri joton saiman guri phaine phere oro bebagno puskini kupungri baikha ogana gini amchai tongnai nok tangnai rok phia oro o tipra sarongni bagai oro bania thai tangnai hingga ke oro ke kupungo oro ke tui kupungo nei oro ne amchani lukurok abono saja yanglai khorang ti salai tipra sarong ke ba thujak tipra sarok na khoroksa chini MLA rok obonoti kok sanai tong na MP kok sanai tong ke thaisa kok sanai krui oroni o chin kaisa ke skama jagai tong kaisa ke kusup jagai tong o thayo ke tabok o puskini hamkrai bedek ni tamdane khainai rokni ongko jagai tong au bangino ilisi a karanno phalani si jagar je tini porjonto muktibe kungti be chini bukhuk haike kabui tongjajo o jagao o bhai jagaro jodi kahamke building tangai baniya thai khairi maya gake Tribal Welfare Department nei chung tongai tamolap chung party ni khai sarkar bai tongai tamolap chung party ni ore pore onglai tamolap Sung buibai santi sompriti hini kathalai tamlap abono tabo sungmung sini ke bepaksi sini ke manthai sikrikha sini hawosi sini ke khlaitai sikrikha sini tongmasa sikrisi hinjaka thinanga chung bo bhai ongnai abono no norokno wan soginai di nei kisa phonukmani si kok tripani bisingtei tabo wan saloi di thinang ni norokni langma thinanga tipra saroni langma bo bhai phainai nai tongdi kok tripura nompor area panji ke meska ke aini para ke sakan sermon tu para ke 10 da ar di blok playo
North Tripura ang boro joto no aini khapang khakchang mo baike ang joto bo kok Tripura nai to nero no aini khapang khakchang mo ya phaye kau the the ni sakna re man bo pandao ang jora ka hamai mo baye ang bari khakchang ke ang boro kau the the ni sakma le besi kau ya bo lama ni to ye ang sisa sakna re nai bo chine toichondo paran chiyo sakan sermon chiyo bo ajang toisama anando bazar bo lama pa krunglai mose ake boro se bo lama no asuk bo sorka ha chung bo lama jubaju ungmaya blong ongye khoksui lai to ke chini boro boro chung haduma wo thangi tongmoma chung bagan ro khesau hukba khesau abo hukba khesamo fosol chung maimo khoklu chakma khuspi maimo abo phasat ma panda chini khoksi mo tongu ake chung bagan ro kheye kuai kayo haising kayo ke bode ke chung fosol khemorao chung phani mani bok panda khokse mo omong ba ye chung jo to bochini hadumani toichondo to sakan sermon choita para chung mileye jonogon 15 kilometer lamano chung nijero chung nok thayo chung collection kheye je maimon jora kheye chung bo lamano snam laye tongu mami ke chini abo chini mal mata phala mani bok panda khokse mani bok ye chung bodi kheye chung snam lai no ma tong ha areng ba ye boro chung maimo ungke sorkan thie chung tre masapio bolamano chung no taksi sa nangkhru ye bis kang phono chung no bono snamri ani man bok pandawo ke abono nangkhru man pandawo chung masayo arkem ba ye chung khnale khna saus kango bis kangle chung khe ano he khnamorole khenai he samorole khle khnawa arpho chung abono tini khna yo tawo chung abono ungha he morole ungso nuk soya ko arpho ungwano he chung asa khyo ain mungke sombazeriang rotui chondo parani chudiyang gausoba ke labansara gausoba block ke monoardi block national highway khermani first chung memoranda rimoke SDM riha DM riha chini minister nebar kumar nopho chung riha arpho abong nai de ung yade chung sia aboke chini je memorandum chung rimoke abode chin demand ke jabo 44 national highway bode ke anma abona chin demand একবারে কোকে ছাড়ে না bola mane uddesho ke chung bo chin bagan rau jang bangma tongpayo ke bagan ni kuai rau chung hoye tibi nai amna osibidang ye chung gari ba ke je samde khiye bola mane pariliye hole nai tarpore sakan sermon erpore saikar khasitai boro e pochung moha jugajug ব্যবস্থা করে ke bola ma snam lai na chung joi sa rang te chalaye abo jugajug ব্যবস্থা nbo chung bola ma snam layo